Әлхәмдүлилләһ, салату вассалам аля расулилlah, әммә бәғд. Барса маҡтауларыбыҙ бар Аллаһ Тәғәләгә булһын, уның пәйғәмбәре Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм салават шәрифтәре булһын. Әлхәмдүлилләһ, бөгөн һеҙгә, ҡәрҙәштәр, Шабан айы тураһында хәдиҫтәрҙе уҡып үтеп китәйем инде. Ан Айша радиаллаһу анһа ҡалат. Айша радиаллаһу анһа әйткән: "Кана Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм ясуму хатта нақула ла юфтар." Беҙ күрә торайыҡ Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи вәсәлләмне ураҙа тотҡан, ҡайһы бер ваҡытта уйлай торғайныҡ, ул хатта ифтар эшләмәйҙер тип, күп ураҙа тотоуынан. Ва юфтир ва юфтиру хатта нақула ла ясум. Ҡайһы бер ваҡытта ризыҡланып йөрөй, ашап йөрөй торғайны, хатта беҙ уйлай торған, ул ураҙа тотмайҙыр тип. Фәмә раайту Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм истәкмәлә сияма шәһра илля Рамаҙан. Һәм мин бер ваҡытта ла күрмәнем Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи вәсәлләмде ураҙаны башҡа айҙарҙы бер ваҡытта ла тулыһынса ураҙа итмәне тине. Ва ма раайтуху акthара сияман минһу фи Шәбан. Һәм иң күп ураҙа тотҡанын Рамаҙандан һуң, Рамаҙан айынан һуң тине, күрҙем тине Шәбан айында күп итеп ураҙа тотто ти. Был хәдиҫ килә Бухариҙа һәм Муслимда. Шулай уҡ Айша радиаллаһу анһа икенсе бер хәдиҫтәрҙә әйтә: "Кана ахаббу шуһур иля наби саллаллаһу алейһи вәсәлләм аннаһу ясуму Шәбан, thumma ясилуху би Рамаҙан." Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм иң яратҡан ураҙа тотҡан айҙарының береһе ул да булһа Шәбан айы булды ти. Һәм унан һуң Рамаҙанды дауам итте тине. Был хәдиҫ килә Әбу Дауыдта һәм быны Албани дөрөҫ тип әйткән. Рахимаһуллаһ. Ан Умму Сәләмә радиаллаһу анһа ҡалат. Умму Сәләмә радиаллаһу анһа әйткән: "Ма раайту набия саллаллаһу алейһи вәсәлләм ясуму шәһрәйни мутатабиғайни илля Шәбан ва Рамаҙан." Мин бер ваҡытта ла Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмде күрмәнем тигән, илля мәгәр ураҙа тотҡан ике айҙы бер-бер атлы, улар булһа, ул да булһа ул айҙар тине, Шәбан һәм Рамаҙан айҙарын бер-бер артлы дауамлы итеп тотто тине Умму Сәләмә. Был хәдиҫ Тирмиҙилә килә. Ан Усама ибн Зайд радиаллаһу анһу ҡала. Усама ибн Зайд радиаллаһу анһу әйткән: "Ҡулту, әйттем ти, эй Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм, я Расулуллаһ, ләм арака тасуму шәһран мин шуһури ма тасуму мин Шәбан." Мин һине күргәнем юҡ тине, ураҙа тотҡаныңды тине. Илля мәгәр ныҡ итеп тоттоң тине Шәбан айын тине. Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте: "Залика шәһрун яғфалу н-насу анһу бәйнә Раҗаб ва Рамаҙан" тине. Ул шундай ай тине, күп кешеләр тине уға ғафиллыҡ килтерәләр, ягъни уны буш үткәрәләр, иғтибар итмәйҙәр ул айға тине. Һәм ул ай килә тине Рәҗәб менән Рамаҙан айын араһында тине. Ва һуа шәһрун турфа фихи ал-аъмал иля раббил аламин. Һәм ул шундай ай тине, был айҙа Аллаһ Тәғәлә беҙҙең ғәмәлдәребеҙҙе үҙенә күтәреп ала тине. Фә ахаббу ан ярфа амали ва ана саим. Һәм мин яратыр инем, миңә яҡын булыр ине, әгәр ҙә мин ти ошо айҙа ураҙа тотоп минең ғәмәлдәрем Аллаһ Тәғәләгә барһа тине. Аллаһ Тәғәлә алдына барғанда ғәмәлдәрем ураҙалы булыуымды яҡшыраҡ күрәм тине. Һәм был айҙа күп кешеләр бушлыҡ менән үткәрәләр, иғтибар итмәйҙәр, был айҙы ғәфләт менән үткәреп ебәрәләр тине. Был хәдиҫ Нәсәйҙә килгән. Ва ан Әби Муса ал-Ашари радиаллаһу анһу ан Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм ҡала. Әби Муса ал-Ашари радиаллаһу анһу әйткән, Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте ти: "Инналлаһа ла ятталиу фи ләйләтин нисфи мин Шәбан фәйғфиру ли жәмиғи халҡиһи илля лил мушрики ау мушахин." Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, Аллаһ Тәғәлә Шәбан айының яртыһы үткәс тине, үҙенең ҡолдарына ҡарай ҙа ти, бөтәһен дә ғәфү итә ти. Илля мәгәр уға ширк килтереүсене һәм бушлыҡта ваҡытын үткәреүсене генә Аллаһ Тәғәлә ғәфү итмәй тине. Йәки ширектә ныҡ булып ҡалыусы тейеш. Үҙенең ширкен инҡар итмәй, Аллаһ Тәғәләгә тиңдәш килтереп, шуға ныҡ йәбешеүсе кешене Аллаһ Тәғәлә ғәфү итмәй тине. Быны Ибн Мажа үҙенең хәдиҫендә йыйынтығында килтерә инде. Әбу Һурайра радиаллаһу анһу риүәйәт итә, әннә Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм ҡала, ҡала, Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте ти, "Иҙа интасафа Шәбан фәлә тасуму." Шәбан айының яртыһы етһә, яртыһы үтеп китте һинә инде тәүге яртыһы, икенсе яртыһында ураҙа тотмағыҙ тигән Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Был хәдиҫте Әбу Дауд әп килә инде беҙгә. Ләкин беҙҙең ғалимдарыбыҙ нимә тиҙәр? Фи хукми сиям ба'да нисфи Шабан вал джумхур анна сияма ла юкраһу ба'да нисфи Шабан бидәлил хадис Әби Һурайра радиаллаһу анһу. Был айҙың яртыһы үткәс, ураҙа тотоу шулай уҡ теге насар ғәмәлдән түгел, уның гонаһы юҡ, ураҙа тотһаң була тиҙәр. Сөнки киләһе хәдиҫтә быға дәлил бар тиҙәр инде. Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте: "Ла юқаддиманна ахадукум Рамадан бисауми яумин ау яумейни илля ан якуна раджулан кана ясуму саумаху фальясум залика аль-яум." Берегеҙ ҙә Рамадан айы етер алдан бер көн, ике көн алда ураҙа тотмағыҙ ти. Пәйғәмбәр алейһиссәлам тия. Рамаданға бер-ике көн ҡалһа, унан алдында Шәғбандың аҙағы була бит инде. Пәйғәмбәр алейһиссәлам беҙгә ураҙаны тоторға тыя. Рөхсәт бар тине, кем тине дауамлы рәүештә ураҙа тотоп килһә тине. Ғәҙәти ураҙаһы булһа, башҡа айҙарҙа тота торған ураҙалары, Дауыт алейһиссәләмдең ураҙаһы булһа, көн аша тотҡан, йәки теге понедельник, четверг тотҡан ураҙалары булһа, ул кеше тотһон тине. Ә ғәҙәти булмаған кеше ул көндәрҙә теге ураҙа тотмаһын ти, шик көндәре тип әйтелә. Был хәдиҫ килә Бухарила һәм Муслимда. Ан киләһе хәдиҫ ан Аммар ибн Ясир ҡала: "Ман сама йawма аллази юшаку фихи юшакку фихи фақад аса Әбәл Ҡасим Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм." Аммар ибн Ясир әйтте, Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте тине, кем дә кем шикле көндә, Шабан айының һуңғы көнөндә, аҙаҡҡы көнө шикле көндәр тип атала, сөнки беҙ белмәйбеҙ, Рамаҙан айы тыуҙымы, тыуманымы, айҙы күрмәйенсә, шик көнөндә, сомнение көнөндә ураҙа тотһа тине, бәлки Рамаҙан булып ҡуйһа, бәлки Рамаҙан тәү көнө булып үткәреп ебәрһәм тип шикләнеп тотһа тине, ул тине Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә тыңлаусыларҙан булманы, ҡаршы сығыусыларҙан булды тине. Уның сөннәтенә ҡаршы сығыусыларҙан булды. Ҡайһы бер кешеләр әйтә бит, Шабандың аҙағын мин һис шикһеҙ тотам, бәлки Рамаҙандың тәүге көнө булып ҡуйыр тип әйтә бит. Ана шул кешеләргә бигерәк тә ураҙа тоторға ярамай. Сөнки Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи вәсәлләм тыйған, шик көнөндә ураҙа тотмағыҙ. Ҡасан иғлан ителә, мәғлүмәт сыға, Рамаҙан айы тыуҙы тип, шул көндө ураҙа тота башлағыҙ тип Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи вәсәлләмдең беҙгә әмере бар. Һәм аҙаҡҡы һүҙҙәребеҙҙә инде үҙебеҙҙең беҙҙән алда булған өммәтте, мосолмандарҙы алып ҡараһаҡ, ғалимдарыбыҙҙы алһаҡ, улар ошо айҙа Шабан айында бик тә бик тырышҡандар. Һәм дә бигерәк тә изге ғәмәлдәр эшләгәндәр. Ҡайһы бер ғалимдарыбыҙ әйткәндәр, ошо Шабан айы ул Ҡөрьән айы тигәндәр. Күптәр ишектәрен япҡандар өйҙә һәм үҙҙәрендә Ҡөрьән уҡығандар өйҙәрендә. Ҡөрьәнгә бик ныҡ баҫым биргәндәр, Рамаҙан айын нығыраҡ һәм яҡшыраҡ үткәрер өсөн. Шуға күрә лә тырышайыҡ шуларҙан өлгө алырға һәм дә үҙебеҙ Аллаһ Тәғәләнән һорайыҡ, беҙҙең тәүбәләребеҙҙе Аллаһ Тәғәлә ҡабул итеүен, беҙҙең ҡолаҡ йөрәктәребеҙгә тура юл биреүен, дөрөҫ аңлау биреүен, ниәттәребеҙҙе изге итеүен һәм беҙгә Аллаһ Тәғәлә үҙенең Ҡөрьән Кәримен аңлауҙы мөмкинселек бирһен, Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмдең сөннәтенә артынан эйәреүселәрҙән итһен һәм дә ошоға саҡырыусыларҙан итеп ҡалһын Аллаһ Тәғәлә.